Kung'alula kwanga kwa lero ndi uthenga kapena mkwiyo ndi kulira kwa chinyamata dziko la Malawi. Ndipo uthenga umenewu kupita kwa iwe wandale amene uli mu Tonse Alliance, kunena kuti musamaone ngati ifeyo achinyamata ndife anthu ogona, ndi anthu opusa. Dziko lino timadziwa bwino kunena kuti m'bado wina uliwonse umazilamulira wokha. Tikapita nthawi ya John Chilembwe, nthawi ya Kamuzu, ndi ena onse anapangisa kuti dziko lino likhale ndi ufulu, adali achinyamata nthawi imeneyo, chifukwa ankadziwa kuti nthawi yawo yokuti alamulire dziko idali imeneyo. M'bado wina uliwonse china chilichonse chimazilamulira chokha. Ndi chifukwa chake ngakhale nthawi imeneyo nyimbo zimene mmavina inu zasimanje si zimene akuvina achinyamata anthawi inoyo. Achinyamata anthawi ino akuyimba nyimbo ndikumavina nyimbo zosiyana ndi m'bado wanu, kusonyeza kuti munthu amene tinkamudalira ife kuti atithandiza kuti achinyamata azamve kukoma, aone kuwala, ndi uja adamwalira pa 10 Juni uja. Achinyamata m'Malawi muno akuzunzika kwambiri, ndipo ife tinkayembekezera kuti Saulos Chilima ndi amene atichite belo muno m'Malawi. Dziko linolo achinyamata ambiri adathawira maiko akunja, achinyamata ophunzira bwino amene akanasintha ikonomi ya dziko lino tikunena pano ali jobless. Palibe chimene chikuyenda m'Malawi muno. Tikapita mu ndende mwathu amene akukhalamo ambiri amene achuluka ndi achinyamata. Funso nkumafunsa kuti kodi sogolo manena lowala lija ndi liti ndipo lizabwera liti? Chifukwa padakali pano ngakhale 3/4 ya achinyamata amene akupanga constitution ya dziko lino sali pa ntchito, sali pa business, ngakhale sukulu zimene akulephera. Chimene mukupanga ino andale ndi kuchita create ntchito za achinyamata zokupha anzawo, kumapezeka ndi mfuti, kumafuna kuti azikuyimbirani m'manja nthawi ya misonkhano ya chipani. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti lilipo siku limene wachinyamata azazuke, achinyamata azatope, achinyamata azakupinde ni milomo, azakupinde ni mikono, chifukwa izafika nthawi yokuti enough is enough. Ndipo mwazuza achinyamata tikaenda m'masite Blantyre, Zomba, Lilongwe, Mzuzu, kuwapeza achinyamata amene anapita ku Chansa College, ku Polytechnic, akugulisa nsapato zakaunjika, akuyenda ndi mapinifolo, koma chikhalire nicho m'bomamu mwazaza anthu okuti akuyenera nthawi ino atachita litaya ali m'makomo akuleredwa ndi azizukulu wawo. Lero andale nonse mukulitenga dziko ili ngati ndi dimba lanu lokuti muzizunzira achinyamata. Ndimamva chisoni kwambiri kuwaona achinyamata akungochita kumamwa mimowa, kumasuta chamba, alibe chochita chenicheni, yeti nthawi yawo yokuti alamulire dziko lino ndi inoyo. Koma ino anthu andale akuluakulu okuti zaka zanu muli m'ma 60, m'ma 70, m'ma 80, m'ma 100, mukukakamirabe mboma. Mwafika saizi yomatengana munthu okuti anachita litaya ndi kumalembana ntchito. Mwafika saizi yomaanamiza achinyamata ngati mwapangira kanthu ndiye kuti mwina mwagulira mipira. Ngati mwapangira kanthu ndiye kuti mwapasa ma 2000. Ndipo uchisiru wa achinyamata ifeyo, ife achinyamata ife tikuyenera tisamale kwambiri, kunena kuti zimene akupanga andale awawa mudziwe kunena kuti tingati sitisamala atazavutike ndi ana athu. Ngongole zimene akutenga achakwera ndi gulu lawo mu Tonse Alliance maiko osiyanasiyana azapereke siwo, tizapereke ndife ndi ana athu. Ndipo pakufunikira kuti tikhale ochenjera kwambiri achinyamata, osalola andale kutigwirisira ntchito. Ife timadziwa amene anaba ndalama zathu, ndalama za COVID amene anaba timamuziwa, amene anaba ndalama za anthu akutheba ife timamuziwa, amene analanda malo athu ife timamuziwa,
amene akupereka ntchito kwa machinese obwera munomo ainyake a dziko lino achinyamata ndi kumasowa ntchito ife tikumudziwa. China chilichonse chimene chikupangika muno nkhani za corruption amene akuba ndi kumaononga ikonomi ya dziko lino ife achinyamata tikuwadziwa. Koma achinyamata ambiri tasankha kuti tizipondereza achinyamata anzathu pakugwira ntchito ndi anthu okuti ndi okutha kale amene alibe potential mu dziko lino kufuna kupondereza achinyamata. Ife achinyamata tikhale makasu owapangira ndalama anthu okuti age yawo asasuka kale kusasuka. Anthu Malawi muno akukhaliramo umozi omwewo popeza ndi kumene adabadwira. That is why mukafufuza mpeza achinyamata ena amene anapeza mwayi ali ku Israeli kubenenso akuzunzikako kwambiri, ali ku South Africa, ali maiko ngati a Britain ndi America. Not to say kuti sakufuna kukhala kwawo, koma chifukwa cha mavuto amene achita create anthu andale. Pakufunikira kuti iwe wachinyamata kumene uliko kuchokera kumsanje kukafika kuchitipa nkhotakota kukafika kunchinji uzimvere chisoni kuchokera lero ndikumazifunsa kuti kodi kuchokera pano pa 5 years kuchokera pano 10 years kuchokera pano 20 years kuchokera pano ine ndizakhala pati? Chifukwa awa andale awa cholinga chawo ndikutigwirisa ife ntchito ya thangata ngati akapolo wawo. Chikhalire nicho tikunena kuti mbado wina uliwonse umazilamulira okha. Mbado wina uliwonse kwina kulikonse in the world muzaone mene akupangira achinyamata a dziko la ku South Africa amene ndi mbadwa za kumeneko, achinyamata aku Britain, achinyamata aku Germany, achinyamata ngati maiko ngati ku China. Padakali pano ndi amene akuchita drive economy yakwawo. Chifukwa thinking capability ya anthu awa akalekale wandi ifeyo ndizosiyana. Zimandimvesa chisoni kuti ife achinyamata timakhamukira ndikumakayimbira m'manja anthu amene akutibera ndalama, anthu amene akutizunza, anthu amene akutenga ngakhale ngongole ndikumapereka kwa azibale awo. Ena okuti sangakwanise ndi kupanga business kumene. Economy ya dziko ndi shambles, ndipo ngakhale kwacha ndiyogwera athu amene akuvutika ndiwe ndi ine. Ndipo funika kuti ife achinyamata tizuke tione za sogolo lathu, ndipo nthawi kubwera yonena kuti tiyeni anthu awa tisawasekerere. Ndiofunika ife achinyamata tigwirizane pofuna kulitenga dziko ili kulichosa pa mavuto amene ali lero. Dziko la Malawi lili pa mavuto woopsa, ndipo iwe ndi ine ngati sitisamala atazazunzike ndi ana. That is why muone ngakhale amene akugwira ntchito zosiyana-siyana akungogwira in the name of kugwira. President uyu adalonjeza nthawi imene ija kuti azasamalira apolisi. Lero limunati mukaafuse apolisi ndi azilonda olondera kapena bulugamu sizisiyana. Apolisi asanduka akapolo kumene ati apite munthu wokuti akukafika ku 12 koloko 1 koloko apolisi akumanyamuka 2 koloko ya mamawa kupachirana mwina mu Land Cruiser yaing'ono ja mukumalo wa apolisi sate. Sakuganizira za umoyo wawo kuti kodi ngozi inati ichitike anthu sate mu cruiser apulumuka. Apolisi asanduka alonda, asanduka azatenge ntchito ijatika isirira ijatiri ku sukulu. Kaye ame ndi anthu amene amapasidwa ulemu kwambiri, ndipo kale ame ankakhala anthu amene wakuti mu society ndikumapasidwa ulemu ndikumaopedwa. Noti Malawi ame yakunoko. Mwina ati tithokoze pakali panopa komanda wamkulu wa ame wa dziko lino mwina walankhulako za nzeru masiku apitawa nikunena kuti Malawi muno mukuoneka kuti mukubwera anthu achilendo amene akhonza kusokoneza mtendere wa Malawi. Apa kuti tivomereze kuti at least mwalankhulako bwino. Wabakiri Muluzi akamanena, Ntanyiwa akamanena, Boni Kalindo akamanena, ma-activist a genuine osakhala a fake akamanena. Mmaona ngati ndife anthu oduduluka, anthu okudya chamba, anthu okudya kokeni amene tingofuna kulankhula.
koma muziko muno mukumalowa anthu achilendo makamaka ochokera ku Rwanda amene akumabwera ngati ndi ma refugees, amene akumabwera ngati ndi alendo, amene akumabwera ngati ndi ma experts, koma akuzapanga zoopsa muziko lino. Tikuthokozeni kwambiri inu akomanda, mwaonesa sombano kuti at least you are ticking, chifukwa tu mbuyo mu anthu amakukayikirani kuti mugwiradi ntchito. Apaso tikuthokozeni nditatulusa audio yanga yonena kuti inu mukufuna muthamangise ena akuame kuti achoke mmalenti akalowe ku kampu kumene kulibe nyumba, ndipo mutakonza kukhanso kwanu kuti muwalande anthu amene wawa ma house allowance, privilege ya madzi komanso magesi. Mwamvatu pang'ono ati zimene zija mwazichita reverse. Tithokoze ifeyo tikamalankhula timafuna kuti muzipanga the right thing, chifukwa ame ngati ikuzunzika muziwe kuti so chitetezo kuziko kulibe. Wame ngati akulandira ndalama zochepa muziwe kuti sangakhale ndi chidwi choteteza ziko lake. Wame ngati akukanidwa zinthu zofunikira pa moyo wake sangakhale ndi chidwi chokuti china chake chitavuta ndikutengapo mbali. Wame ngati akulandira ndalama zonyasa, ndalama zochepa, ziwani kuti palibe chingayende. Choncho tikuthokozeni inu a commander in chief, chifukwa komanda wame amene mwabweresa sanite sopano kunena kuti padakali panopa chiganizo chimene tichichite reverse, mwachichita withdraw. Ame azikhalabe ndi privilege ya madzi, makamaka ma private soldiers komanso ma lance corporal azikhala ndi privilege ya madzi, magesi komanso house allowance. Komanso izizizi mwaziyambazi zimene takhala tikukulangizani, you need to take a serious action, because slowly muno Malawi muzabwera nkhondo. Ndipo ine ndikanapempha usogoleri wa ziko lino ngati ulidi wa nzeru kuti ngati ku Rwanda kumene kwapangika chisankho last week kumene wawina Kagame, ndiye kuti ngati kwapangika chisankho ndiye kuti kuli mtendere. Taatengeni anthu ena wazibwerera kwawo, mwasiye okhawo amene ali ndi ziphaso zoyenerera, koma wina aliyense azibwerera kuchokera ku kampu. Koma osakhalanso muyende muziyazuza anthu, iyayi mutenge okhawo amene alibe zoyenerera, amene akumabwera muno ndikumana mangati ndi ma refugees, ndikumachita suffocate ma business so Malawi, amene wawa azibwerera kwawo. Enough is enough, asungidwa, koma kukubwerako azatibweresera nkhondo muno Malawi. Choncho ndikufuna ndikupempheni inuyo a Malawi, tiyeni tizuke. Ziko ili slowly likupita kuchionongeko chifukwa cha usogoleri umene uwu, usogoleri olephera, usogoleri umene ulibe chidwi makamaka kwa anthu ake amene ali muzikolo. Chimene chasalapo ni maliyeriye okuba ndalama. Panopa nde ali pa campaign drive yokuti atolere makobiri kosiriza, chifukwa awa akudziwa kunena kuti chawo palibe. Akanakhala maiko akunja akanachita resign monga amene wapangira Biden. Tithokoze president wa ku America Joe Biden, ataona kuti zinthu zamba kumufika pa khosi monga amene zamfikira Chakwera, iyeyo wachita resign. Tinene pano kunena kuti anthu ambiri amene anachita retire kuchokera 2018, 2019, 2020, 2021, 22, 23 paka na 24 palibe amene walandira pension yache. Ndalama zonse Chakwera ndi ma cabinet ministers yake angoba kumangoba ndalama. Kaye amene anapita kutheba ndalama zinabwera kale, koma onse ambiri anamwalira ndalama mungozidya. Emwe ujatu amene wa high five ujayo servant leadership uja lero anayiwala ndalama za ku State House za mboma za mulowa muntima wayiwalira kunena kuti ali pa mpandopo ndipo chifukwa cha voti, ndipo akuona ngati azakhala pompo. Chosangalatsa maudindo ali ngati imfa, ufune usafune uzamwalira. Chomwechonso ufune usafune udindo wako uzatha, teremu yako izatha, ndipo amene akukuyimbira mmanjawo siku linaza kutembenukira ndikumakutukwana. Bon Kalendo, the DC, mwana woopsa kwambiri. Perekani mfutizo kwa Chinyamata,
perekani mfutizo, muzaona siku lake zosatira, siku lina muzachita regret.